Muy buenas tardes, mis queridos amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo se encuentran? Espero que bien. Vamos por aquí con un poemita titulado Pulso y dice así: nace el día con esfuerzo de construcción, se evapora la luz, hay flores que se deshacen apenas las toco, tallos que ya no me pertenecen. ¿Qué es esta disolución? Este viaje tan al revés, flores marchitas en el corazón, aire suave, viento fresco que alguna vez fue el abandono feliz, el núcleo intensísimo de cada verano. Así concluyó, amigos, es de Carlos Batilana. Espero que les haya gustado. Nos vemos en el próximo. Sean muy felices, reciban muchas bendiciones, disfruten lo que resta del videíto y disfruten también de cada minuto de su vida. Amor para todos y hasta pronto.